MCA ba Meru batongeretwe ni munini wa spika Mwenda Ali, mutongeria wa baria banini Mwenda Ithile, na uria woroti kurungamira mbeu mbithi na kiama kia Bas Mwenda Kirinya, ni boritie abunge ba Meru batige gukara bakimakagia Rais Ruto ati batimugwata mbaru 2027 kethirwa atijukia Professor Kithure Kindiki ta munini wawe. Bariuga buria bomba gutethia abunge baba ni kiama kimwe kia Ameru kiria babati gutumira kenda gwitia keki ya Meru methene ya siasa. Rukuo rurweru irukwambiriria ati ati ga atongeria ba kaunti ya Meru, nyuma ya MCA ba mbunge ya kaunti iu kuumira abunge no bamenerie nontu bwa miario yoo ya kwamukana rais iguru ria kuthuura Kithure Kindiki 2027. They are very idle threats. I'll keep saying that nontu ri, ya buria bathithirie beya batwira Gachagua nwe achunanire maendeleo ya Meru. Then what were you doing there? Gwa kaita gakui biumia bithatu, abunge ba Meru ibethirite bagiika micemanio na kuuga ati bakwata mbaru rais kuthuurwa 2027. Indi uu no mwanka betanie ndebene na Professor Kithure Kindiki ai munini wawe. Twasema kwamba 2027, 2027, bila Kithure Kindiki, kitaeleweka. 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 Hatupembelezani. Kenda tusevu Kindiki a rais wetu e Mumiru, imwanka twokwe Ruto 2027, nikenda bageta bepe ou, no yathira ngugi ewe anenkera Kindiki a rais wetu. Tunatarajia kijana yake ambaye ni Deputy President Professor William Kithure Kindiki, ati ni yeye president ambaye atachukua baada ya William. MCA ba nindi bariuga ati miario ya abunge ba iti na urito buru, na ati itiumba kurita mwerekera jwa kithurano kiu. Our members of parliament cannot keep on recoiling, baka recoil, bakeyana, uki wananchi kuya kwela tu threat ya tu, anga Kindiki aria gwitwa, aria koywa, nini nini, na ultimatums iti na iri nontu riu wananchi beite kwa ultimatum, antu bethira irahisi bawita ate, bakwa those ultimatums. Bakiaria kii gichunki gia siasa ki Weru TV Jumapili utuku, MCA ba bariuga abunge ba Meru ibaremi ukubiria icigo bio witia miradi ya witi na mbere ki rais, nontu batina gwa kumatukira, bakeya kwingatwa kiamene kia UDA. Uthime awe etagwa umbwa na araura, ndwene na kuna members of parliament bangi ba Babu Owino, ba nani na bau na bau. Waumbwa no ende ukeya kwela tu idle threats na umiru ukiuga anga Kindiki aria agwita bura ngambi, ngambi. Number two, ka nkwire the reason why nkuuga ni idle threats benachio. Except for maybe somebody like Mpuru Aburi ena kiama kia NOPEU. The rest of those other fellas, ureana threat wina nyumba iriku? As things are, nabo ODM iria ire na demand ikari, na form his own party. At least, aombe kuloka nio region iria omba form. Whether Mount Kenya East, na by extension West, nontu ena uwezo as the deputy president. These fellas don't have a political party. Uti kiama benakio. So, wiyite kwaya na threat ukira rais anga waria akoya Kindiki. Ruto can pick Kindiki or not pick Kindiki, and members of parliament from Meru can do nothing, absolutely nothing. So, Deputy President, as our son, for political survival, na kenda umba gwitethia in politics, ukienda kwa, yes, Deputy President, form your own party, balkanize your region, withirwe ina support. Na siasa ibwikari uu. Okay. Ngucanio ici iyite mieri inana nyuma ya ngavana Mutuma M'Ethingia kuyukia utongeria na kuuga ati ngui yawe iria nene ikethira ikureta thiri, ngwataniro na urumwe kauntine ya Meru. Wini wa King'ero, Weru TV.